tervist vlog. Tere Eesti sõbrad. Mina Hendrik, olen tagasi YouTube'is ja olen tegemas sellist kuitavat vempu siin, et teen üllatust enda sõbrale Mihksile, kes on profirattur Hispaanias ja lähmegi vaatame, kas Mihkel on see põhiksusest. Mihkel on kodus. Ja vaatame, kus ma saan löögile. Hea mees! Mis sa tahad? Kuule, ma tulin külla sulle. Kuule, mul on puhke päev täna. Mul ei ole aega, oska. Oh! Ära sa ka mulle. Ma teen vlogi. Jõu! Ossa! Mihkel on üli nais kolmetoaline korter siin. Vapse okei, välirõdu. Me räägime siin basseinist, siin on rattad, siin on kõik asjad olemas. Ma ei saanud ka aru, mis värk täpselt on, aga konditsioneeriga vist midagi ei tööta, et ma ei saa sees olla. Minu nurk on siin praegu õues. Aga ma ei tea, nii kaua kui on ikkagi õues 20 plus kraadi, mul ei ole absoluutselt probleemi. Hommikust. Mingi asi hakkas undama siin. Aga muidu oli täitsa okei magada. Siis ma peangi vaatama, kas nüüd Mikku laseb mind tuppa ka või kuidas selle värgiga on. Ossa. See on sul natuke siin süüa ka. Aitäh, peremees. Jah. Kui lähme trenni ka või? Lähme. Üks asi, mis on hea profiratturitega koos elades, on see, et need tüübid elavad külluses. Vaadake näiteks seda valikut, mis meil on variant trennis tasku panna. Must miljon erinevat sorti batooni igasugused, mis te vähe arvate, et me pane endal taskuid täis või? Siin on shotid. Teemegi ühe kuule. Siin on pesuvahendid, kurk, muna, paukad. Mida vaja on? Kus me lähme siis? Mina lähen sinna, mina lähen sinna. Powerit! Revarver! Nüüd on tehtud ka. 400 meetrit. Tõusus sõidetud. Ja mul on lips läbi. Ja üks selline huvitav seadeldis, millest väga ei räägita valju väelega ja millest võib-olla tavainimesed väga palju ei tea, on selline telk, mis on siis Mihklil magamistoas. See telgi eesmärk on nüüd tegelikult lihtne väljutada metaan. Ütleme, treeningprotsesside, eriti raskete treeningprotsesside käigus inimese keha hakkab tootma meeletutes kogustes metaani. Just see tõttu, et treeningkoormused on suured, süüakse palju proteiine, eks ole, ja selle asja kogu point ongi siis see, et see hoiab lihtsalt ratturit nii-öelda elus. Sest tegelikult see kogus siin toas läks lihtsalt niivõrd suureks. Suured ära lihtsalt. Selline lukusüsteem on siis siin täiesti suletud, isegi madrats maub siia sisse ära, eks ole. Ja noh, kogu selle asja nii-öelda süsteem toimib siis niimoodi, et siit tuleb selline juhe, nii-öelda toru, siis paksem toru, et kogu see metaan tuleb siia ja masin ise on siis siin. Tegemist on siis Fartmaster 3000 Systems, kõige uuem mudel on Mihkli langitud muidugi, et ei saa siin nagu nalja teha ja eluga riskida, eks ole. Ja siit nagu ongi näha, et O2, mis on teadupärast siis hapnik, tuleb siit välja, eks siis see konverteerib nii-öelda siis peeru hapnikuks. Okei, sõbrad. Aga aeg on see vlog kokku tõmmata ja näemegi juba järgmine kord. It was at this moment that he knew. He fucked up.